Tus nyob hauv thaj los na. Tsob no nrau faj kws nyob hauv thaj los. Tsob faj kws no tsis luj npaum tsob peb caug npa tab sis nplooj ntxuj ntxub pheej zoo nkauj heev hab. Peb caug npa pheej zoo nkauj hab. Tab sis mas tsis luj npaum tsob pem na, tsob pem mas yog Moob tsob hos, Moob tsob nrau faj kws, hauv no yog Nplog tsob na. Kev, mas Tim peb teb chaws ces peb mus taj laj ces mus cov zoo nplooj. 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 Tim peb teb chaws peb mus taj laj ces peb mus cov zoo cov no xwb. Yuav khoom hab mus taj laj ces peb shopping li no xwb. Khoom noj khoom haus los shopping. Tsis muaj las ncaim ces ua tej no nrau hauv kawg hauv no mas shopping hauv no. Koj saib khej, koj tsis yog koj mus xwb. Koj saib mas koj cov mas las ncaim no ne, los txuj lom txuj txob, khoom mus nyob ntau ntau no mas. Qhov no yog cov shopping mall nyob teb chaws no ne. Yuav khej, khej hab nplawm qab qab. Mel ne. Tsis muaj yogurt, yogurt tus nws. Nyob peb teb chaws ces peb mus taj laj ces peb mus cov shopping cov dlub dlub rau ne. Noj hnub mus yuav khoom yuav cov rau no. Peb nyob tim no ces yog cov yuav cov kuv tim no ces kuv lub hoob kuv xauj tus kis kuv muaj kis. Peb me Nplog ces peb kuv qab khwv nyaj ces peb Peb cov taj laj, thib tshaj muaj cov taj laj kws ua li teb chaws Nplog no, mus cawv mus cov los peb yuav cov zoo li hov. Peb tej caij os, nim no rov qab txug Vees Cas, peb nyob. Lub fais xoom chaum no ces tau peb nyob na. Tau lub fais xoom chaum, peb nyob paj mus tos tuaj niag mus pem na. Ces lub fais xoom chaum lub peb, ces no peb tawm lub shopping mall mus tuaj sab nraud no. Peb yuav mus, peb los xauj Vees Cas na. Peb los xauj tes zoo li no xwb. Hoob nab nyob no. Peb los xauj. Hmoob mus, muaj tsag, muaj tej khoom kev bỏ đá tụi đi ra. Ncig saib ua si xwb. Ua yog no yog laj moo ne, kuv luaj qaub tes dlav, khoom ua teb, ua txuas, yog cov Hmoob ces yeej ua lag luam, khoom Hmoob faim tuaj. Cov no zoo li lub zoo li kuv lub tsev ua luv lawm ne. Cov no twb tsis luaj ntev yam li kuv lub xwb yom. No ces ntev yam li kuv lub xwb, kuv lub no, kuv xwb kuv lub no luv thaum twg rau mas. Ncig saib tab laj Hmoob. Yog, no yog Foom Moob, Lab Moob, yog yeej muaj Foom Moob nyob no ntau, mus txug twg los Foom Moob, Lab Moob ces yeej txawv zog na. Lab Moob, Lab Moob. Yuav dab tsi rau kuv? No peb paus nyaj no no las. Yuav dab tsi los tau, yuav khoom cia, yuav qhov no, zaub tib ntws, chaw kws, peb tib yog chaw nqaj rog, peb yog tuaj yog ntawd yog qhov qaab ces yuav chaw no tuaj. Qhov noj noj nqaj rog, qhov noj zaub tib yog nqaj rog. Nyag noj no, leej twg tsis txawj ntshav ces tsis laib noj, ces kuv ntshav tau no, lub cov ua ces xav ua si ua ces kuv liab ua, ntshav tau no, ces qhov ne. Thaum ub mas peb cov phooj ywg lug 17 leej na, ces peb lug hla tus tsev nab khoom nuav tog peg toj ces yog hov yog xyoo 1982, lub 2 hlis ntuj na, ces tsev nab khoom kab tas miv luj zog no tab sis peb ua muaj kua qhais ntau ntau ces peb lug hla, ces peb lug hla li kws 8 moos 9 moos tsaus ntuj xwb lauj, ces peb lug txug ncua tom plawv no ces lub nkoj cag tog ces peb hu ntuj hu teb zuj quas zaws ces kuv tuaj yuav los poob los tsev nab khoom nuav. Yog has tas kuv tsis muaj plab yas ces kab tas kuv yog ib tug kws pais kws nws mus ua zaj laug tus vauv na, los yog tsis li tias mus ua zaj laug qhev lawm. Tab sis yog tsis muaj moo es kuv yuav tau plab yas ces kuv kuj yog ib tug kws tawm saum nroog qhuab hab es kuj hla tau rau sab tej sab tid, mus rau Thaib teb, kuj mus rau teb chaws Amelikas, kuj mus kawm ntaub kawm ntawv, kuj mus pum kev vam meej, kuj yog tsim nyog txuj kev kws luag hla tsev nab khoom es poob lawm hab los mas muab xam txug. Yog tas nyob teb chaws nuav ces ntshe tam sim no tes tus txom nyem tshaj plaws tes yog kuv na. Kuv tham li no, ces cov me tub me nyuam kws mej tsis pum tug tej no ces mej paub tas cov nam cov txiv khwv npaum li cas ho coj mej mus nyob teb chaws tim u, uas mej tsaug sab kawm txuj kawm ci, yus puas yus txawj yus ntse, yus lug pab tau cov tuab neeg txom txom nyem nyob teb chaws no hab. No na, no tes yog tsev nab khoom, kuv lug qhov kag tsev nab khoom na. Qhov kag li no li, tsev nab khoom ces qhov kag. Thaum ub mas cov ntuj tuaj mas nab khoom mas kuv muab xauj zeb muaj kub ci plig nplag li, tab sis mas neeg nuav mas tsis muaj xauj zeb hab zoo tsis tshav pum kub ci lawm na. Nyob tog sab pem ub tas yeej pum kub ci plig nplawg ci plig nplawg nab khoom no li, tab sis ntuj no ces tsis tshav muaj pum kub lawm. Yuav li ko xwb mas. Ok, lug lawm. No tes yij tswv taug kev lug nab khoom na. Ces rau tsis saab tid yog Thaib teb lawm, saab tim no yog peb lub teb chaws Nplog. Ces txij li ib nrab tej tid ces yog mus rau Thaib, tab sis saab ib nrab lawm ces peb av Nplog li los sis nom tswv Nplog li nom tswv Thaib li saab tid. Tus dej no yog tes muab faib ob tug tswv, ces suav dlawg tau siv tau ntshav noj ntshav haus. Hnub no peb rov qaab lug txug lawm ces peb lug saib tus dej kuj luj kawg li, ntug nkaus rau saab tim ub li, yeej yog luj kawg li na. Tus dej na. Mus kov dlej kov hab txhob li, kuv tseem yuav kov dlej ho. Li kov, kov nab khoom kag txhob li. Zoo sab tau rov qaab lug ntsib koj, lug ntsib mej. Zoo sab kuv ua tsaug ntau kws mej paab cawm peb tsav neeg Moob tau mus rua ntev ntuj rau u. Muaj mej paab peb txhad tau mus noj qaab pw suv lawm, ua mej tsaug nawb mog. Tsis muaj dab tsi, yog lus qhuav lus ua nej sawv daws tau xwb. Txawm li cas los cas sab tas nej pov peb haiv neeg Hmoob, peb cov neeg Hmoob kws nyob rau rooj teb nuav los mus rau ntej ntuj nrau u, kuas rau dlawg fum vam hab, muaj kev txawj kev ntse, muaj kev sib hlub sib raug zoo na. Ua tsaug ntau na. Muab thaij dluab seb. Na, peb rov qab lawm na, npaj npaj nab khoom na, koj nyob kom koj lub hlub. Txawm tej mab tej su los txawm yuav tu txov koj npaum li cas los koj yeej meem ua sab luj ua sab ntev tiv thaiv txuj kev nyuaj sab kev nyuaj ntsws, tej tsaj tej ntseg nyob rau tus dlej ntsug koj nyob koj yeej meem pov hwm puab.